Iti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye, ti istorya tayo itaalawas a napauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka di dito sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan da ito nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. San kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawan ko mati papabasulam. Kan basol damanan. Gapo tayong balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. ala, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, di masakbayan ko mati panunutam. Kasta mo ti agdama. Saan ati napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apaya di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid akmat tapno umay kayo iliwan. uwan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Uwan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Uwan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, at da ako na nagkapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Una yun, nanang. Abay, pinanawan na. Kita kayo lang tikad kaduwang agbibiyag. Saan ka di ingat na sakit ti inam iti puso, baro? Uwan, nanang. Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak adasay. Apay, akastoy, nanang. Apay. Rafael Baro, Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karem tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak ito'y? Saan ka baybayan? Agyaman ak, nanay. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kadakal din. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu tatang. Narigat, anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Aganos tayo, anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. Ngam lugi tayo mo tatang. Kan dakal aperwisyo tit ito dakada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo.
Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sa nikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod tatang. Sapay ko ma. Rafael Baro, anya ti planom itibiyag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama kan inam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanakam, Baro. Nana, Kan nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyag mo. wa nana. Katagyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpat gan kaunay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data ditoy. Ay, awan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Uwan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasano nga tan? No, kasto'y aginggat inggana. Kasanon ti biyag tayo? Tsaka mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akastoy mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat no maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaangsi. Uwan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak mo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpatinggamot tanda ito'y ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwesyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro, no agulimak tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo tisaan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasodaws. Tapno saan tayo ang maisagmak. Ay kat, wen kabsat. Luningning, awan ka di planom apumanaw diti lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo ditoy. Kasladyak mo't laang kabaulan.
Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kan tatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di Diyak tumatla makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumatlaang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso. Isungagan anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay kuma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dala ang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon. Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan itibagas dagitawan serserbina at tao tatang. Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapaumamatan day tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanain, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisagmakam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayaw, hindi na minsan alawas kabsat ponsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinala da. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Ginundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang awan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taada na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mat tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag idan. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
bayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat ang nagkurang ti inana anang bagbagakan kuana. Ngampasig apan nagibales tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti amana, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti amana, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkedeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayem, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karsel! Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak abantay to'y ayan ko. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak amapaay, ket mabirukak ida. Ha, adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namot abasol. Ket binaybayan da ijay pagbaludan. Aging gaapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Nasakit ti riknak, makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wen nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wen taam kenda nga mga nuwad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaruno apang panunutan da. Ay, wen nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo latta. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wen kabsat. Nakita mo'ng ti klase ti panagbiag dito bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen ang makagapo. Isu abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat amalak amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalaysayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akon kabalan.
Pumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan amasursurom. Amin na klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo dun malam kaigme. Nasakit ibagbagi kaya't ko pa'y tiagin na. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta inton malam. Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat mo't ti kasasaad tayo. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag. Di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Isu akunak. Nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kung narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kung nagpatulong tayo mo't ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti bagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo da ita iti panakirangat ading ko. Wan manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat timakon kontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wan manang. Ngam na siya klaamay sa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat ditoy. No talaga anak ikapangkan. Agyaman iti pambagbagayo manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapengak kada kayo. Alangarad ading ko. Ket sapay kuma tamaano samti amin ditoy. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Ay, Wan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. sigurado a dagiti manan grupo ti tulisan tinang poros. Isu nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungun dawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Wan nga rod kabsat. Kat anya nga rodon nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti fish pond ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay wan nga agpaiso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapaladingit matay tapasamak tatang. Uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pay laeng. Ngam, adda ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan abasta-basta. Nang nangruna, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagit titarakan tayaw. Ha? Wan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan ko anang agsingsing petak. Kan ingkarikan ko anang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan ko anang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan, jak na pupuutan, aging gaan na iruwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan. Anya? Ay, ala, rumwartan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ng ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niyan tinapasama kan ka. Ay na, awaanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugi ak manan. Saan aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwan nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita. Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwanan abalasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Daita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael.
Urag lemlemeng tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpaiso, kaigme. Husto mat kit di ah. Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Iso nga agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaaging ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pagnakman dagiti tattao nga wanan asi. Agiaman ak unay, gapu iti panang pasangbayo kanyak, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya, Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. anya, Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkid daw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da daytoy ang makirangat, aging gaan na adal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwam tumutlaang daytoy. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken kan mulada. Iso ang nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad adda apare ko ti ipaay na day nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma, di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman nak no kasta anak ko. Maawatan nak kuma.
Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Ta makapagpanunutin dagiti tattao anang ipabalod iti daydi amak. No makita dan anauran ti bantay. Ken no makita da nga awanen dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Aglading ito dagichay. Kurang pa'y dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti. Ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto lang dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapotadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat ten ti panunot mo. Sapay ko manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawon dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo paylaang dito naglamangan nyo. Tamangan no adada paylaang dito nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Iswadi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? Nuad dapay laang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsupli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso na abak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparma kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanran na laang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panang dangranda kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti may sa grupo. Sakmat iti may sa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko.
Isu nga gananad ka iti iraraot nyo. Wen manang, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Isu abilbilinan ka. Si putam anaimbag tigaraw mo ichay. Wen manang, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko, ading ko. Isu adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isu nga gananad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahituyan ti ibagbaga kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wan garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala da atarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas toya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akasta, kabsat. Hanggang saan ang mabalin? Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado at talaga tinadangran dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Amangan no adada lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaing yo amakirangat. Jak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kiti kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabailan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabailan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman nak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikan to ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam, ading ko. Wen manang. Isu adito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagiti lintag? Diyak ka mo, ading ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngam sapay ko ma, taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukoyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngam kasanunod di na kayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot?
mang panunot tayo iti sabali awagas. Wan, kaigme. Urer ba ti kayo pay laang ti kalapaw tatang? Siyak laangan ti mapan ije uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pay laang. Tanarigat mo't laang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Ket, uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ije uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay nga min dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka Kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang, Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alang arod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kankwana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano at da ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Wan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na balay, kabsat? Agawid to matla adagos. Anya nga min aya ti mapan naramiden ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmulan Kuyugak ko nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ti anak ko, kabsat? Saan na bale? Ta sumuro takto inton aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Mga no kumarumot day tarikrik naam. Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. Alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akunay. Kaigme. Kaslag may samat ti tao ijay papanantayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday ta jay lakay. Wan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito Ala. Abungutan yo anaimbag dagita rupa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wan, kaigme. agyaman na. Nalpas mo't laangan ti panagmulak. Agawid akon, ta inakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino dagito Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak. Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngamlinapdan ti amana. Dimtang mati aldaw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan Nicolas.
Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime. Isuan na lagip dati agibalas. Iti may sangal daw. At da masidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sa nikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na maamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak. Iso day di ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutong itay tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, iso day ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siyak lamay sa panagkunak kat talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Kan may sa, awan pa'y ti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo. Unang termas tayo. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Kalaga na dagsenterik na kwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay a nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Iso na panunot mi langen ti lumaban. Kaigme,
Siya lang tinakalasat. Isu ang naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, kat naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kasta gayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawat akon. Juan Rafael, amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kat makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecover ti bantay ana uram idi Rowena. Mayat manan dito budagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti taraken tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayab. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat ta masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni Jay San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Kat no di na kayat pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay apagtalnaan tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat, ngagyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isong awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaibagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Kat namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalukoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kon, Rowena. Nagtanta na aklaang. Gaputa agamakak.
Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti ko na ni Tata Punso. Kinuna na anak ko rapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalat ta. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na laeng. Wano talaga agaggagaraan da. Ay, Ngam, amom, ada nadlaw ko. Diyay may sa akadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknak kan kuana. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga am mo dagi jayat at tao? Wen, amok day taruwena. Ibagbagak laang matken ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talagamat ngayong baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaigme. Nung at rauten tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaigme. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaigme. Iso at tulungan na, Rafael. Tapno agbalegi tayo. Namnamam dayta, kaigme. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Tao may manandamagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yo mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo. When no dadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kan kuana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kan kuana. Nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay amo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Iso akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasa papay. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak kan ka. Agyamanak, kabsat istong. Aniya? Kasta manan timbagaday jay alakay kada kayo? Juan, kaigme. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarauten tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaigme? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaigme. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana ha. Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaigme? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Juan, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo.
Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Nga maapaya kasla di ka makait na ading ko. Awan daytoy manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit daytoy abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ta nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal na dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti nakunak. Addakan iti daytoy a grupo. Isungawanan ti maramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga kadag iti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, Rabiin, gamawan pa'y ni Tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ningning. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Ang mga no inururay na ako magsutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Ay, madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma ka laeng. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Ngaan niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ti marikrik na kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da ko man ni Tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano at da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito eh. Wan nga rod kabsat. Isa madalagan una ay di balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag tanapig saak pay laeng. Kat kabailak pa'y ti sumursuraw dito'y kabakiran. Uy nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Ha? Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan pa'y saw, kabsat Istong. Ay kakadwa, asidgan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael. Ngampilit nga inwaksina iti isip na.
Saan mat anamingga dakaig me anangal-allo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayon dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isuan nagkiddaw daytoy iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulenda ni Tata Punso. Papagayam, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo itaalawas. Anapaulwan, Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino dyan nakada sa ijay banda. Sige. Ay, aday ta. Ha! Ni Kabsat Punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay na, Kabsat Punso. Anya ka di tinapasama ka. Ay, Kasta saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanan nga kang angas ni Kabsat Punso? Ya. Ay, lima miisan tibagina. Ay sos! Natayan ni Kabsat Punso! Tatang! Abay ang pinanawan lakmatan. Awanan ti sir-serbiti biyag ko tawan kamatan. Luningning. Gusto daytan. Di ka matlag sardawan ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamak, Rowena. Kasano ang maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam anya nga ro ti mabalin tayo. Diyak may nadawan di sakit ang marikrignag. Napigsapay lang ni tatang. Nga maapay ng inaramid na gasko na ti gastoy. Dagiti awanan asi at at tao. Luningning. Gusto. Di talagsang sangit araramida mo. Mawat ako'n. Naapay ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam ti mapasamag kan kwa na. Luningning. Itataawanan day di Kabsat Punso. Sikat ti sumublat adadaulo dito'y ili tayo. Kabsat Istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya tamabaybayan ti ili tayo. Tata Estong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidan dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramidan. Luningning. Adun ti naisagmak ga po kadakwada Tata Estong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang lang Tata Estong. Tapno agsardeng mat kumanday ti amapaspasamak. Kasanon tupay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay husto ka, Luningning. Isuanas ka nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakkel kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw tiriknak. Ha?
May bagak pa yan, asa na may parabang ti simbrakak. Sana rin ba nga gibalas tayo iti sa bali ataw? Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anat ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon kumalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti lintag. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad iti kalabaw yu? Ha? Narigat no agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Taiji kan nga agnaad. Agyaman na Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na Rowena. Amon, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaangan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan laang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalakmat iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak. No addaman dumteng manen ariribo. kaigni. Oh, apay, Rafael. Hadda ka di magam? Adda, kaigni. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaigni. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaigni. Takaslaawan ti waya-waya tayo ditoy. Kentap no saanen amanayunan to'y ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ngam itisyak. Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo iti tungpalbiag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta, kaigni. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan ditoy. Apay, agbababawi ka kadin na nakikapang kada kami. Kaigni. Siguradom lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumot ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam iti laing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaigme, asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumardang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, Lagman. Pasensya kayo lakaman, kaigmi. Nakapungtutak inilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Taniya ti kayat yo apanaknakan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha?
Pasensya kayo lakuman, kaigme. Ikarik, sana na maulit. Oh, apay di kag sao, lagman. Pasensya kayon, kaigme. Ngamsan asyak tinagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta di kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga gaya mga agad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day tati pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo ang mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikag kagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo balasang ko. Di mo ba ibay antibagim? Tapno baragsakan batlaang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Wan nana, ngam may salang amin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya ag ti ilalanag ti init. Ha? Kan, kayat ko arik na ang tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnak tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa, kat ipasingudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap na mangagtayong mat kuma ti panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak a panag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Dumtang tulat ta day ta agundaway. Ti agbiag tayo ang naragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang to day ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaon ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtopyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na.
Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kaudyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganain na kami. Ay, kasla ko markaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanang. Mariribu kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamat lang. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa hindi aglibas. Ngam, amang ano tsak baligi. Di kag dardarasudo sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Lulingning, agawaan. Ha? Ada ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa lining. Di ko nam ka di kat makapanaw ka! Anak! Di na tamulan! Lulingning, lumamag ka! Ruben! Panawan na kito yan! Darasam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kakanwa! Kamatan niyo! Di kaya paligyan ang kamaganyak! Sumurot kalangin kada kami. Tapno di kan madaksan. Ibatanak! Di kan makapaluspos pa. Iso sumurot kalangin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tamuyo labanan! Tata Istohong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasang kao. Ada na sa law mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, iso ang nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harot balasang kao. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningneng. Bareng maispalmi iti paggaad. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita am Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan day ti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.